ভাই না রে ওই মা ভাই তাহলে আমি ঢাকা করে কেন আসছিলেন ভাই আমি মার্কেটে আসছি আমি তো আন্দোলন ভাই আমি ঢাকা করে আমি দেখাচ্ছি স্যার এটা কোনো কথা ভাই মারতে ভাই ডিসি মাসে আসলে আমাকে মারি ফেলতো উনি আসে সেভ করছে তুমি আগে যাও আমি হলে যাবো না হাসপাতালে যাবো ও আমার সাথে এখানে আমরা ছেলেবেলা যারা হচ্ছে গাড়ি আটকে দিচ্ছে ওরা মনে করতেছে এও মনে হয় ওদের সাথে Bulan na joto nai tonai ta hotai buhuk songno Olpio Entertainment YouTube channel ramsego norok thumbnail te title no mobile norok bodi mangkana te semen ne kha khlayo tini video wo norok tabuk khana kana social media wo kabang mansago no viral ngai tongo Bangladesh tabuk Hindu bai Muslim rok tabuk jaga seklai tabuk bolai tonglai nge bothalai nge onanglai tongo phiaba Hindu rok tangi Muslim rok bai borok aro wo reklai jangnani nang te bojaknani nang phia chini Tripura rajyo wo tabuk Deborma bai te Bangali rok tabuk jaga seklai ornanglai bothalayo sulayo tanlayo abo haikeno Bangladesh wo Hindu bai Muslim rok tabuk jaga seklai vacancy kop ungoi tongthai jaga gri ungoi tabuk tanlai bothalai tongo phiaba tabuk te bukuk song tangai Hindu rok aro wo Muslim rok bai khasiwoi sokjanani nang kerosin boloi abo kaisa karon tongo phiaba Hindu rok ni jagaya Bangladesh wngkha Muslim rok ni jaga phiaba 1947 je o border khagirwo India no Bangladesh bai hinui khagirwo apro se obo khagjaktingo apro Hindu rok Bangladesh o khaksa thangka India o khaksa phaika mani bagui apro khakjakti wngkha tai amoni ulo hingka tam khaijakha Bangladesh ni Muslim rok bai norok Hindu rok oro matongya Bangladesh o tangai hingka nongni ha oro ya nongni ha hingka Kolkata no India o thangdi hinui bo hinjakha amoni bagui tabuk Hindu rok Muslim rok bai botharo toktaro abo hai khlaijak tongo phiaba jefru Muslim rok bai Hindu rok Bangladesh o sasti rijago botharjago toktarjago apro hingka ke chini India phano Tripura rajyo o haboi Hindu rok susto khai tongnani bagui borok theiphano thangphano borok kiriya tarkata rasigui haboi Tripura o hapayo phiaba takoktai buhuk song tabuk chini Tripura sarokni o Tripura rajyo ha tabuk belai kheno gomanani chance tongo tangai hingka ke tabuk Bangladesh o Hindu bai Muslim rok tanglai bothalai se ornanglai tongo tabuk aro o Hindu rok borok tabuk Muslim rok no paiyang wngkhe chini Tripura rajyo o hamnani bagui borok belai kheno chaitoknai borok tomung chini o Tripura rajyo o ayango Bangladesh o Muslim rok bai botharjagui satokjagui borok abono soya tei kosto manjagui borok soya hingka ke borok o tarkata no rasigui Tripura rajyo o habnai hingka aboni bagui no belai kheno tabuk Tripura sarokni je Tripura rajyo ha tongmani obo tebo komorte komonani nainai tangai hingka ke arpo lakle lak tongo Hindu rok wansa rok kwbangma Bangladesh o lakle lak tongo a je lakle lak bebak no abo chini Tripura rajyo o borok hamnani bagui borok chaitoknai tei haphainai tei norok nugui mankha tei sawui mankha chini Tripura rajyo ni Mukhyamantri sabo Dr. Manik Saha hingkhe borok ni se Mukhyamantri borok tamo khlaimaya tongnai borok jotono khlai mano aboni bagui no borok tabuk Bangali rok Bangladesh o satokjagui tongo hinui khanaka hingka ke tei complain rekha hingka ke borok ni wanji rok no Mukhyamantri
chini tirpura rajyo o karinai hokhogoi abo haike borokni borokno banchirwo abono chini tirpura sarok kha sinani nango tang hingka hingke chini tirpura rajyo wngkha chini tirpura sarokni ha chini o ha o naidi Bangladeshi rok borok ayangni illegal khlaioi haboi tabuk borok se teisa vote bachaoi tabuk borok se mukhyamantri wngwi tongo tei kwbangma minister wngwi tongo tei kwbangma sikha mantri wngwi tongo jotono borokni borok tei kwbangma office SDM hindi nini school hindi tei nini tahsil hindi nini bengo hindi abo bebak jagao no borokni borok job manbaikha tango hingka hingke borokni mukhyamantri tei aboni bagui borokno no besi naio जों aboni bagui no kha sithai wngnani nango tango hingka hingke chini tirpura sarok tabuk thansa khlaioi chini o Tripura rajyo hao chini borokno no mukhyamantri swnamnani bagui tei abono chini bimang tei chini naharmung thinango जों abo khlaimaya hingka hingke chini o Tripura rajyo ha Tripura bebakno 10 bai segui naharjak hinai tei afo chini Tripura sarok hingka hingke komonani digi thangnai tamtei buhuk song norok nugui mankha Bangladesh o tabuk bwswkhe ul nanglai tong borokni a Bangladesh ni je 10 chini Tripura rajyo o haikha hingke chini Tripura rajyo ni Tripura sarok tei jotono satokjaknai bwtharjaknai tei abono chwng kha sinani nangnai tei kwbangma border o tongnai BSF rokno bo borokno bo belai kheno kwrak khainani nango tango hingka hingke tabuk belai kheno borok hamnani nainai Tripura o tango hingka hingke ayang satokjakmani bagui tamtei buhuk song norok budi mankhana khaklai tini video asuk tino belai logoi thangkha norok paithak jora video naitongma norokno belai belai kheno hambai।